Lasi lake ning arong parla. Pen nelitum along le kachetongdun MP akehai, Inut ke atum aphan ke Karbi Lammet Amonji pu alam lo, lapen ke Indian Trace atum aphan ke Lammet Amonji Part 1 pu alam lo. Lasi pini ke program ke. Labangso Karbi IMRA kita ingdeng kep atum aphan ke Karbi Lammet Amonji pu abang lo, lapen ke ingdeng kre-isi atum aphan abang ke Lammet Amani Part 1 pu abang lo. Lasi pini labangso akangthu pen, labangso akangthu. Village Development Board ahin pen screening kori nang lapen ke Karbi Anglong Language Department kelang, Education Department atum, latum interview kehang, la interview hang pen latum jongsi hala chap tang-etlo pulote, neliphan nangdun aphu lason ateng pen, merit list ateng pen appointment abang. Pen pini penap PA aphansi nelitum lang-ikbom, process bom. Thank you, sir. Sir, regarding ingdeng kep pen ingdeng kre-isi, mobile na Karbi MIL subject. Ang so kitap pini kangpulong aning arong pulo. Atheke ilitum ningkan ko-an pen lone Karbi subject MIL do nangji pu. So akemang sa achuning pen ke-unlo, achuning ke ingdeng sirkep MIL dolo, achuning pen ingpulo, so pen aphrang abang ke chuning isi abang ke lake Karbi elective ingpulo, pining pen abang ke kep angdeng along Karbi elective, matric angdeng along Karbi elective a-subject toklong. Thik lason athaksi achuning pen MIL along ingpulo, pining pen abang ke kep angdeng kalilo, lason athaksi higher secondary along ke pining kecheng. Class 11 angdeng along, ingdeng kre-isi along ta Karbi MIL subject pining pen deko. Lasi pini pen ke ilitum lammet kangchoi anat ta dambomlo, pen university level along ta Assam University pen Dibrugarh University along abang ke ilitum ta dak ta do-etlo. Si non abang ke kedolang degree along andelo. Lasi lata dambom dambompo chunpo pusi pining kelo. Lasi ilitum kadokave aphan mesen isi aphrang MIL along competitive exam along post tame isi akimi atovar si dong.